Chers petits amis, voici un disque 33 tours longue durée tiré d'un film de Walt Disney. Je vais vous lire l'histoire de Pecos Bill, le joyeux cow-boy, que vous pourrez suivre avec moi dans votre livre. Vous saurez que le moment est venu de tourner la page lorsque vous entendrez... Et maintenant, commençons. Au fin fond du Texas coule la rivière Pecos. D'où elle vient, nul ne le sait. Un jour qu'un grand chariot bâché plein d'enfants, de chiens, de marmites et de poêles à frire traversait la rivière, le plus petit des enfants tomba de l'arrière du chariot et se retrouva face contre terre. On l'appelait Bill. Sans pleurer, il s'assit et contempla le grand désert autour de lui. Vint à passer une maman coyote qui eut pitié de Bill, tout seul dans cette immensité. Les coyotes, vous le savez peut-être, sont des sortes de renards qui vivent dans les plaines d'Amérique. À la réflexion, elle se dit qu'après tout, ce petit enfant des hommes pouvait aussi bien grandir avec ses bébés coyotes. Elle l'emmena et Bill se sentit tout de suite très à l'aise avec les coyotes. Il montra aussi qu'il était très courageux. En grandissant, Bill apprit à courir plus vite que les antilopes, à sauter plus haut que les lièvres et à siffler plus fort que les serpents. Un jour, un jeune poulain s'aventura sur les bords du Pecos. Il était encore peu assuré sur ses pattes et certainement incapable de se défendre contre les vautours et les busards. Bill le prit sous sa protection. En 2 temps, 3 mouvements, les busards et les vautours furent chassés et le jeune poulain devint le meilleur ami de Bill. Ils ne se quittaient plus, inséparables comme les doigts de la main. L'un n'allait plus sans l'autre, et quand Bill devint cow-boy, le plus coriace à l'ouest de l'Alamo, on ne parlait jamais de lui sans parler de son cheval. Bill était devenu un as du lasso. Il était si adroit que rien ne lui résistait. Et quand un jour il fut agacé par un orage rageur, il le prit dans son lasso et le serra si fort qu'il le transforma en une douce petite brise. Bill inscrivit très vite d'autres actions d'éclat à son palmarès. Ainsi, quand la sécheresse sévit dans tout le Texas, c'est Bill qui ramena un nuage de Californie pour arroser un peu toute cette terre assoiffée. Et c'est comme cela que le golfe du Mexique est né. Il arriva qu'un jour, des voleurs de bétail, rusés et décidés, s'attaquèrent à un troupeau. Mais malheur à eux, c'était le troupeau de Bill. Quelle bagarre! Quand Bill en eut fini avec eux, il ne leur restait pas une dent, et encore moins celle qui était en or. Voilà pourquoi depuis, on trouve de l'or dans ces montagnes pelées. Un jour, Bill se perdit dans le désert. Il avait assez d'expérience pour savoir que jamais il ne traverserait ces sables brûlants sans un peu d'eau. Et que fit Bill? Il prit un bâton et se mit à creuser à partir du rivage de l'océan. Et voilà comment est né le Rio Grande, l'un des plus grands fleuves américains. Des Indiens gênaient Bill sur son chemin. Ils étaient plongés dans une danse de guerre forcenée. Brandissant ses pistolets, Pecos Bill les pourchassa. Les Indiens effrayés détalèrent si vite qu'ils laissèrent sur place les tatouages et les coloriages qu'ils avaient sur la peau. On retrouva de grandes traînées multicolores sur tous les rochers du désert. C'est depuis, bien sûr, qu'on l'appelle le désert du Colorado. Entre Pecos Bill et son cheval, l'entente était telle qu'on pouvait croire que rien ne viendrait jamais troubler leur amitié. Le cheval avait lui aussi conquis un surnom, le cabosseur.
à cause de tous les cow-boys qu'il avait si violemment cabossés en les vidant des étriers. Un jour, pourtant, descendant le courant sur le dos d'un poisson-chat, apparut Suzy Pied de Soie, la première femme que Pecos Bill voyait. Cabosseur n'était pas content. Il sentait que Suzy Pied de Soie lui apporterait des ennuis et il ne se trompait pas. Car Bill et Suzy étaient tombés amoureux. Non seulement Suzy voulait se marier, mais encore elle voulait chevaucher Cabosseur. C'en était trop pour un cheval de sa trempe. On amena une équipe de garçons d'écurie qui se mirent à le tirer, à le pousser, pour enfin l'amener jusqu'à Suzy. Suzy était au moins aussi têtue que Cabosseur. Malgré tout ce manège, elle monta sur le cheval. Plus il ruait, plus il sautait, plus elle serrait les rênes. Pour sûr, c'était une fière cavalière. Alors une chose étrange arriva. Toute parée pour son mariage, Suzy portait un corset à baleine. Plus Cabosseur ruait, et plus elle rebondissait, à cause des baleines de son corset qui faisaient ressort. Plus haut, et encore plus haut dans les airs. Pecos Bill comprit vite ce qui n'allait pas. Il prit son lasso et le fit tournoyer pour rattraper Suzy. Il était sûr de lui. Après tout, n'avait-il pas tout pris au lasso? Des vauriens aussi bien que des nuages. Il lança la large boucle du lasso très haut dans le ciel. Mais pour la première fois de sa vie, Pecos Bill rata son coup. Personne ne comprit ni comment, ni pourquoi. Sauf Cabosseur, car il avait bloqué le lasso avec son sabot. Suzy vola toujours plus haut dans le ciel, jusqu'à la lune, où elle resta. Quant à Pecos Bill, il quitta la plaine et n'y revint jamais. La légende dit qu'il alla retrouver les coyotes. Elle dit aussi que quand les coyotes hurlent à la lune, on peut entendre Pecos Bill hurler avec eux. Mais demandez qui est le meilleur cow-boy du Texas, vous verrez, on vous dira toujours Pecos Bill. Pecos Bill was quite a cowboy down in Texas, and a giant of a man to say the least. He was the roughest, toughest critter, never known to be a quitter, 'cause he never had no fear of man or beast. So yippee-yi-yi-yi, yippee-yi-oh, for the toughest critter west of the Alamo. Once he roped a raging cyclone out of nowhere. Then he straddled it and settled down with ease. And while that cyclone bucked and flitted, Pecos rolled the smoke and lit it, and he tamed the ornery wind down to a breeze. So yippee-yi-yi-yi, yippee-yi-oh, for the toughest critter west of the Alamo. Once a band of rustlers stole a herd of cattle. Happens every day. But they didn't know the herd they stole was Bill. They're gonna catch it. And when he caught them crooked villains, Pecos knocked out all their villains. That's the reason why there's gold in them thar hills. So yippee-yi-yi-yi, yippee-yi-oh, for the toughest critter west of the Alamo. Pecos lost his way while traveling on the desert. Gonna be mighty dry. Now it was 90 miles across that burning sand. He knew he'd never reach the border if he didn't get some water. So he got a stick and dug the Rio Grande. So yippee-yi-yi-yi, yippee-yi-oh, for the toughest critter west of the Alamo. While
reclining on a cloud high over Texas. With his gun he made the stars evaporate. Then Pecos saw the stars declining, so he left one brightly shining as the emblem of the Lone Star Texas State. Yippee-yi-yi-yi, yippee-yi-oh, for the toughest critter west of the Alamo. Yippee-yi-yi-yi, yippee-yi-oh, for the toughest critter west of the Alamo. Take those trips,